Omonchomo ligiriya Ensa Eyemo yabono margobo chinga kichingo kwaligania semesa ya mangana Amayia nyargo kumanyika tiere tuabereto ko kwaligania kurwa sema mbiyale ngentambe kachinse chigabono chiabono margoba lituko neria iju masali kisano omotinyo gatano na gatatu mwaka w'ichiri bubere na merongebere nebere na mange abereka gukolekana ayo aseri bwango chikugo sansamuranira na gukumanya senchira yobo ikirano inyirabuna oyo kuliye kirokyo bo governor Imeye county ya Nyamira omanyakante buna kiango yombasa nigerusiri asogo kuliye kirokyo nabono nigago chikumubwatsi omubunge oburabu Ben Mumanyi oyo kuliye kirokyo ase county yo ya Nyamira boigo Imeye county ya Kisi ni gobona abantu abange barokane goichororo anne bakuro chi county chinde koirana goja sorongoro gusiandake na singinjo yechikura yomo nenda mange na kwaligani saransoike nyare gukumanya senchire yo boikiranu olitoko bwatera nere kurwa sumu no bwimanyiriyo igakoro kwa Joshua Auta iliterana nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Kero wana tikareta motukata togo chigo so asensemo yobo chori yobo neneni gobona barwaniri ao bagendrete kweligerie birogo nabo igabane kunganya kurwa sebyama ngao gocha sebinde bunenchereyemo yokubwatera na asensemo ya siasa oyore koligie kero kyobo governor Imeye county ya Nyamira kiango yombasa igobona tebirete gochikoli kero gekyo Imeye county ya Nyamira kolengana na kiango inigate bire kubwatekana neme chando erase county ya Nyamira igairire ira yogo chikumubwatia omubunge oburabu Ben Mumanyi oyibona bwo kuliye kerukyo bogavana se county ya Nyamira goetera se kiama kya waipa kyango inigate bireme chandeme neni go yerere wesoke kurwa se kerogekyo asoko mubwatsi Ben Mumanyi elio achikura county ya Nyamira asobo cholyo bonene bole bosio wanchire inchira mokogitu wanchire to drop out of elections in favor of Ben Mumanyi. Nega to drop out na toka ende bono to akesa bali toka ende soko ende gochi to drop out na esirikali yi egochi gocha kiagala ntuma no bubuyo bumboche bono atoko chikoba imetwensi naende na maene yongo tipitisa mangana mheshimiwa kiango yatebire ngato igwaranirenga tobe amo naende mbugorie bandere yokuligyo bugabano bwa Nyamira ase timu yeito muroje torega bosiga ande muno mheshimiwa atebire amaino bore mambure Nyamira gasana usakulige ile miaka 10 abandi baro bono batenga baro babero mwaka oyemo baro ndeli license miaka 10 kende nkeyo uraro rekere gakoliruke nago tigana na yu siasa tumulekerali agende tokolekana se chinse mochinde nigo abananchi bagendete go semigwa senchira yokonyara korwania amalitage nkyo nabego chisegi chegenka ono mojega oko bwaterani gwa nensemo yobo chenu amuna boigo nensemo yokorwania binyibinya moreo omojego bakokolekana ase ensemo yatendere yego toka se bunge ya bomachoge chache Imeye county ya Kisi abwatani aoni go baikana somurobeliyo unenchereyemo ya bana banyaruka konyora obosemi boimo mulikito Josephat Amisi na roboti rwa senchira yoboikeranu omorobelio o stop triple threat nigo chagetegone serikali enene ise yoborai bwe wizara yobochenu ilikoenekia onyale kwa bago kanya chisegi chegenga obolito bwa mapema gochia sabana chinyaruka nabo igogo kiya ukwambukirwa kubureire bwe nyamoleo ayangolengana no muliki obotambase wizara yobochenu Susan Mochache. Mradi huu ukazinduliwa na waziri wawili, waziri Kagwe ambaye ndio waziri wangu na waziri Matiang'i ambaye amesimamia wizara ya Interior na maafisa wake wote mnawaona hapa. Wakazindua pamoja kwa sababu janga hili ama majanga haya matatu ni maneno ambayo yanahusu jamii. Ni maneno ambayo yanahusu wananchi. Susan Mochache ni yakwa na lizikolia lero ikireikira no musangirikano monene pokoena na maegerio ochia saba menyi anenebe county ya Kisi asegeti ya tendere asanyara ko bakomerana amona bakoli emeremo be wizara eyobochenu elikoene kinga banyale ko bagosegetwa koenekia inga banyale ko bagotenenia amangana ya kunyara ko bakolekana ase ebisaku jukumu lao la kulinda
watoto wetu ambao ndio watakuwa ama tutawachia nchi, kwa sababu sisi pia tunapita, sio etokonyora enambene nekonyora oburwaire bwa HIV n'abana. Yani asa abantu Amayia Ensa abantu 60 igo bari abana nonyerabo Suzani Muchache nakwanera igoro yugo chando nonye kwa bana bamura anene asanyara ko bako basemia baibuli tibanyara ko bakobeka chinguru cyabo chinyinge nakweneke banyara ko bakumurenda omwana nyaruka nabo igo banyara ko bakwenekia omwana umumura nero nyare ko bakonyora obulendi bwa bene ase banyara ko bakomenya maeno oranyore ng'omwana w'omumura okorirwa amang'ana amabe osarekire onyoriro urwairobo naende muna totarigo kwane kiare tobwete ng'ana amang'ana aya n'echinsoni yaya tigatokire omwana oyu onya gotandika ng'oraigo okirakiri eri narwarete kwanyorosoire amarwa kwanyorosoire konyuki nyasore tarikendege gosumbua omwana ori n'ebintu biri byakoretwa ase obogima bwaye gati yabali banyarako bagwikirana omonyego oyo no Mosibati Ruth oyo tenenete ekanso yo kurwania oburoire bwenyamoreo oyo nyarako bagosegeta bagaka banyarako bakwireri bagalia bene na koenekia chisegi chegenga chanyarako bachikoera na boigo okwarukiwa kwa bana abaiseke. Mko na ule uwezo wa kumaliza wazee wa kijiji, wazee wote community volunteer, kwa sababu wazee wakisimama kwa jamii kama hii waseme leo kesho tutaki kuona vita na dhuluma ya wamama, tutaki kuona vita na dhuluma ya watoto wetu, najua itawezekana. Kwa hivyo nawaomba kwa ile nasema with humble plea to you, tafadhali wazee saidiane na mama. Oigo omuwaziri bwobochenu ime kaunti ya Kisii Sara Nyamache niganyara koba gakobagania abamenyi be kaunti ya Kisii banyara koba gwesokia sobonge na kwenekega banyara koba bakonyara echanjo ya COVID-19 eyigendete bonoge koenanwa ase e kaunti eyo engima. Bigi bali bataraba vaccinated banyore sindani ama NP bali banyorire mbali konya banyorire sindani orwaire obuna bakuna muri ko banyegeria. Reporter ya Ndizi TV kurwe kaunti ya Kisii imeyeskuri ya tendere elitherane Josephat Amisi. Mbiyamuno omulike itsobene Josephat Amisi asorobochurwa senchira yoboikira nugo tigana nere Josephat Amisi nigo tokumera no mulike itondemo Steven yogo tomanyibuna niga abanyagitari anakurwa sekombekalikia KMBDU imeye kaunti ya Kisii bono baruro koragogo tindi nagotebuna wekera litukolia nkyomba chikogenda omugiro kubwatekana buna mbanya gwakanwa ngeli yabo nigo baruro kurogo tindi kone kibuna wekera litukolia nkyoba iruchibesa chiabo konenga na borobu asega kemeti nyebere mbanya wakanwa egento batebere buna gochakalitu kolyankyo nigo bago chikogire meremo roboti oru asenchira yoboikirano. Fellow Kenyans, the press, the oppressed, the oppressors, I present to you the ultimate clash between the oppressed and the oppressor. Ama tukata tukoika sobo chole bole ngobona abakoreri bechinyagitari me county ya Kisii banyale gotabuna ndake mbanyale kwenda so mugiro bwega siabo oikabanyale gwakanu engeri serikali ya county ya Kisii ebwate esabate boikira boniga arama tuko semeti nye 3 batanya konyora engeri yabo aitwataga ko kwana mangana ya strike ya doctors, clinical officers and the healthcare workers once yore county ya komete tera kana meshara yito yemitinyi ono mutinyo gatatu na tianya kona nyajibe sieto ya NHIF ye statutory deductions chingwana kwa ndese government bakwerera chinyomba chobora linigo batebiro boguma bakong'eira abakori b'obonyagitari me ya Kisii goika abande gotaisane kichibesa chechinyomba bakomboete ime ya bosongo Mbona ega abuntenene bantu mire chimessage go cha chibengi chigoteba nga akana chibesa chichironi nyuma time etara area inarea sichire inarea meaning account no etara chianya gutuma besa ise chibengi chito chironi jirito ireto tukweboli na ki account yego mete bono gosete to manyiti esierire ti abantu bakora se department ya health wana baito tora kana school fees aya chirandro ndora chia kana rent
ngoranje kuremereria obugimo because tari athini chigasi abantu bandi bagwata banya bakora gusini biashara abana basini ose kurigereria batari bagaka utari bantu bagwata big investments. They depend on salaries. Nigo bono bagosereire gochaka omogiro bwegasi maga yakeri batebire serikali ye county etaranyara kuba amagani yabasabete maga y'amatuka 5 n'abire yabaite konyara koera. The ultimatum is that day when the government will awaken and deal with its healthcare workers as human beings. That is the day we will walk into those hospitals and offer our services as if tomorrow is not coming. Bila mshahara we can't work. We can't work. So strike yarango chakere. Mtu abaye strike notice bakatoriana iriwe mwana iranireti mpanya gotorangeria masuko sabelir. So option ne rali atigarete. Option ni strike down our tools because that's the only option. Akiri tu ayetu na nyasaye na reto gotemena ndiko tumeka kuegerera. So tali gwanja gwito serikali yato suma ibone county ya Gomire tali ntu ntuma mbi bakole muna tutagete mbisa moja abantu baito no balegasi bagwati any problem. Solidarity forever. Kuripoteri Ndizi TV Elietaliane Ndemo Steven Mbiamono omulike itobene Ndemo Steven na sorobochirwa senchira yobo ikirano gotikana nere Ndemo Steven boygo ni gotokomera no mulike ito Mildred Momanyi oyogo tumanyi buna oyokoligie korokyo bojumbe korose bunge ya Nyalibali Masaba imeye county ya Kisii Dr. Daniel Manduko niko bono gati yetureti yabagaka korwa sensemo ya gesaba kwichunya seri tukolia lero banyarwa kumubekere gutwa yoburai anena sobo choryo bonene bole bosi robotyo asenchira yobo ikirano Namatko atatoka atigaire eliobo chori gocha goikerana abo chitariki kyanda omutenyi ogatano na gatatu imeye ward ya Ichuni ase skuru yoboroso ya gisabakwa nigo omuganda bw'abamenyi benseme yobesokya eliokomwa amagoro Dr. Daniel Manduku oyokoligia ekerogo kyobochumbe gwetera ekyamagya ODM ase boigo bamubekera egutwa eliogo chikobara engore ayo manyana tena manyana ubwanchani oroche twakoira omwana wa Manduku bamubekera soko bakokwa akomosi engoro torende otoigoro barabu munagwa toigoro irabone kyagera Manduko abukire iga buna makanyonyancha Sengenjo ekegusie kana koire ne kanene iko takasa litego itani ongo basababa ndabaminto tare tisa omotinyuna ne wiki egocha muna mwachire iga bobo kemambia bobo kenenda mwa momo na wasaye morukuru getuo obo ko ganyabaka cyabaliru tuatanga siru mwanje magayo one wenso tubuga pigi otanga ne wika getuo buta kubanda ne pigi chiko era abantu kunyomba uchiye bituo Manduku oyo tabisa omogokoe nigo abagania abamenya abo gwesokya litukolia Jumaine na kumwakira ekura ase boigo ateba aliaraje kubaikeranira gati yabo kurwa chibasari echuchirabe gwetania chiribu 53 amangana ali gweto mako gwe basari siringi 1000 abande moko egwa egeze tangani onko igorobi sichi basari ga Ichuni egeze yakabere ebasari yense kabiso mwana ko ego kuchakere wiki gocha siringi 8,000 Kero mwana kulitia fomu utakita chibesa chiko soma akwa kusiringi ngapi Otereira kata bene kula lingeru bispecia chaba abakuru Njono wankuru 8,000 taribo Njono Gwachake taribo Lakini igente kanenda bakora abantu baminto Kose mwasomeria abana Naenda abana batere sikoga Omoko gwa bantu kuri kubashira hasi Mwanya kuri kero musigari Mwanya kuri kero walimu Abana imobegetayo bako ni mabagayo Obako ni abatajiri ayande bayira uchibo ikoyo abana iko yale kurura mwanje balayo kero ko ngende chiro oko wali Kongo seri tororo oko wali Kongo seri tororo manu kunali Kongo abantu ba minto tare 10 nera
toite chieri 10 toterengekana twabwire mwanja manayo Neli tukoli morio kalitigalete elinde libono chikampeni chichigosie kwa bene asebono liatigaire amatukata toka elinde lyobachori bochigoikerana abo chiri tukolia chimaine chitariki kyanda omutienyi ogatana na gatatu bono nigo abamenyi kurwa gesabaku eyereme ya wadi ya ichuni beso kiribene elikomo chora Dr. Daniel Manduku elinde lyachikobaga mbere ekeroye kire chitariki kyanda kingo ripotelia egetasen Ndizi TV kurwa gaiga wadi ya ichuni eletaliane Mildred Mamanyi Mildred Mumanyo ino mulike itobene wanombye muno asoroboti rwa senchira yoboyekera nugo tigara boygase bunge ya Nyalibali Masaba meye county ya Kise omuriturning officer kurwa sekombekeli kyobocholi ne chimbebe IBC kurwa sensemeyo Hilda Imbo ni gatebire bunani gobero berituboyekera no asobocholi bonane bole bosi yokolengana na Hilda Imbo ko niga akomenta buna asobocholi bole bosi ni gobocho kurwa senchira yobwasi runo bwasi okuwantiria kondo wensi gotayo unekyombe kyobocholi chimba IBC kiaberege kobeka emirobere isaine asobocholi obo welitukule Jumaine ekigocha. My name is Hilda Imbo, returning officer, Nyalibali Masaba. We are preparing for the forthcoming general election, which is on 9th August 2022. All the preparations are in place. We've received all the non-strategic materials, and we have also received some of the strategic materials. All the ballot boxes are here. We have received some ballot papers. We are still waiting for the presidential and governor ballot papers. So far, we have 68,593 registered voters in Nyalibali Masaba. We have done the training for presiding officers and deputy presiding officers. Today we are conducting training for polling clerks who are also the counting clerks. The process we are starting on Monday. On Monday they are coming to pick the materials and they are going to the polling station on Monday. They are going to spend in their various polling stations, and by 6 in the morning, now on 9th, that is Tuesday, they are going to open the polling stations, and the whole day polling will take place. Polling is supposed to end by 5, depending on how many people will still be on the queue. And after poll is over, they are going to do the counting and filling of forms. Once they are through, they are going to come to the tallying center to present their results from the polling stations. No challenge, we are on top gear. Everything is okay. We were fearing about the rain, but it seems God is helping us. We are going to have maybe a dry elections this time if it's going to continue like this. Nago tigara boigona kumulekera mangana alengete na siasa oyo kulikia kero bojumbe kurwase bunge ya bomacho kiburabu oeterase kiama kia UPA Dr. Philip Nyanumba niga omberna gati ya menyo kurwasi ward au ase bunge yo abati abagochi kumubwatsi ya aso bochoryo bonene bole bosio omuliki tobene Sara Nyarangi Ontita noroboti rwa senchira yobekirano. Itariki isano nemo abwankyo lituko lya Jumamosi nigo likale lituko lya moelyo asaba na siasa gukora chikampeni cyabo bene. Lituko lya lero nigetengo nebiri lyatsobyene kiwa chingaki Dr. Philip Nyanumba atalira ebunge yabo machoge burabu. Ensemo yabamenyi kurwa chiwadi chonsi imeye bunge yabu machoge burabu county ya Kisi chiwadi echongamo nabo Kimonge Magenche bomba baburabu nabo chiburabu abo balia eira kumobwatesi ya Dr. Philip Machuki Nyanumba wetera ekiama kia UPA asekerogo kyobo jumbe torore kiaga twa manyo murai kuyora konya bamachoge kandi abakyoza kinya bamachoge igamuna mulela mokomera mutabele tibuoyo beko buoyo bono igamuna ngobe
beko mwoyo mami tanyoro mumuro yagende bunge wangu mumuro kashe yuko kwana saba ndaba tobaigwa omonginoye omosubati Karen Machuki Nyanumba nigabaenekeria buna omugako enere bwika urabaretera magenderero n'oburabu ase bunge yo ase amusabira bene ekura nze muno omongino Nyanumba kama na nchoyo nero muraida abaenenje muno omosubati iwe muno yo no muraida abaletera ati mwa murati jena basabira amaboko Dr. Nyanumba nakwanera aliago chako baikiraniria abamenyi abo asali ira yogotabaye bamagega kimagenderero onye kago chakoraliwa omobui chinga kyobo choli bagokoreka ewiki egocha yobotokori twins obora yobwagara twabagoroma mbiga twins na bobo kimabwito buri bosio in support our future obonobo kimabwite kiagara no abana baito baja kurusipasa ni basomere tari boigo na bobo kumabwito ekera Arsenal to ba nyora stima na bobo kumabwito ekera aseti sehemu tinyinge kyo machoge bangina mbamba timaje tari boigo naba kirangambuya mono abantu bonsi asoko mubwate siana kubagania kumubwata okobakoli tukulie kura abwase boigo aganirie obotoereru amono morembe kwene kigwa chinga kiechi chichi campaign nkirantei yo 19 chikolenti aba machoge ise tokore siasa ya amani mambi ofisi ariko kora tore politics tupige chimbu ekyo kiraneso omwana inchi yasago direct asota ketukobe gobo muburaho Olikotalia egetaseni kya Ndizi TV urwase bunge ya mumachoge bora muri county ya Kisii jeni wankoro kwa Sara Nyarangi Ontita Sara Nyarangi Ontita umuriko itobene mjemono asoroboti rwasenchira yoboikiranu ekero turuchi obocho lyobonene bono ni gombaruwa banta bange anemeye county ya Kisii osanta bange barokane kurwachi county aho wika asensemo ya Kisii egentokere tukulia lero obo sombi kolemara kubwatekana numubaruwa banta bange babiri bagosoa ime ye county ya Kisii umurikito obene Frida Kerubo noroboti rwasenchira yoboikiranu kuja musai kuja mama hapa bunge Ogo ichorerana nigo kogendete kwene kigwa imeyo mochibo songo litkolia rero ase getaseni ge chigali nigo go ichorerana uko kwene kigwa ase obosombi bwaba obokongum Gokwana negati abakori emirimo imeyo mochibo songo nigo barwa ebirengereri byabo kubwatekana no kumigekana chinga kyecho nigo bagania abanyanyimbo gweswana negati na kweneki obosombi bwagendereire asenchera endonge asamaleta mwamba magoli ngobe stage ya makutano battle station ya stoko bagachigari rero yabari tukuliega kone abantu baichire bosonge town ejamu etajeteiga tokumetia se yarwera rero gusena abantu baruri Nairobi abange lakini rende ngona gosukera okoba yaba sigari baachire ndoje ngona gosukere ebintu byonsi nsebu bire bona abantu gusabiri bare buja are ya ita by the way nere ngemono ne finyire netakere egari ebene na trist chigari na jeda none chira inisa to isato ndokorra bobe John Makori oyole omogendia epigipigi nigo aerera oboba ase agania omutenene libobolendi bwime Dr. Fred Matiang'i wesona nigatina kweneki obolendi bwekerengo keigoro asama ene na botoroche echamwere town ya Kurumuisonde gocha niga toroche abantu bagasene gusafiri kuruchinsa mo hawa kuru Nairobi kuru Nakuru kuru Kisumu kuru na
Eldoret koru Kisumu bono rende nikatosinye nke babantu bako chaka gutame baratike gwaka chikura rende ese ngituma tabana no babwatete muna Nairobi amane bara babwatete alu makonya bachire gaiga andi tudete chikura chia kwa somo morembe iko kusaba mwana Matiangi abe ka security abe buya kabisa andi tunya gukura chikura so morembe abantu togende gasi tukawa. Frida Kerubo, Ndizi TV. Frida Kerubo ino mulike itobene biamono asoroboti rwasinchira yoboikira nugo tigana nere tokomeno mulike itobene Brighton Makori oyogo tumanyi buno mwaziri bobolendwe Dr. Fred Matiang'i nigabane keria abakenya buna kurwa sensema yabo ni gobero bereti boikirano nabate buno bocholi bolobosio ni bochi okorwa asenchira yobwasiro no bwasi kugwanchira kondo wensigo tayo enenchira yemo yogote buna ense ya Kenya teri gutwara buraburu chinde chionse asobo choli bolebosoroboti rwasinchira yoboikirano. Omowasiri bubolendi boime Dr. Fred Matiang'i nigobona nyarega kwenekeria abakenya bone serikali tebwatimero birende yonsi ogwesonani asobochori bolebosio kaukwana litikoria rero nabaliki bamangana se county Nairobi anekero arorekana komomochi oyokurikero kyoborai bwenze weterekia makia UDA boigoro mokonyi bomorai bwenze Dr. William Ruto nigobono Matiang'i antebrune serikali erotera eswanani njirende yonsi asobochori bolebosio. I would like you to note, and if you have not read the statement by the Deputy President, please go back and read it. Not a single shred of evidence is presented to back any of those allegations. They are just serious allegations and general statements made without any evidence. So, number one, as the government and its senior officials mobilize to campaign for any particular candidate, the answer is simply no. Matiang'i boigo ni gamenda gote abuna barabune serikali tibarate ibachibu wakerekuko morayonde bwensi okoriye kerogo ekenene. But two, have we instructed national government administration officers to campaign for any particular candidate? The answer is no. Have we been meeting chiefs in secret meetings and planning against the UDA presidential candidate? The answer is no. Boigo ni ganyarira kumuboli Ruto koreta ebiroli ili kwenda kibuna ngere kyamanyete mune serikali yesona niria sobocholi bolebosio. And if His Excellency the Deputy President has got evidence to that effect, he should provide it to the public, because that evidence would reside in the minutes of the National Security Council or in the agenda of the National Security Council, and then that communication will be translated in a memo by the head of the public service, who is the secretary to the council, which I have not seen. I am not aware of it. Have public servants been mobilized to campaign for any particular candidate? The answer is no. Because that information would be resident in a circular by the head of the public service. I have not seen one. Asengana yokonyona na bachibu nigo Matiang'i aderuna barabu bune serikali na ndensemo yoborendi nigo bakonyona na bachibu abu erikuriyali amangana yoborendi asijinsemo awo ekeraba Kenya baende kwere no chasobocholi obonene. I am not aware, and actually I can speak authoritatively that my peers and I have not engaged in these kinds of things. Every time we have had meetings, we sit down with these wonderful people to review security deployment, to do, planning for the country, to ensure that, our people are being sorted out and are being managed well across the country. Asengwana yaye Matiang'i na nyarakago semia bakenya buna batiye gotegerera mangana yobolimo elikorigereria mangana yechikura arebosio na kwene kibuno marembe ngora ligure karotoko so ase chikura echo. Kenyans need to know this. The government has not mobilized any public servants to campaign for anybody, period. Chiefs and assistant chiefs have not been mobilized or instructed to campaign for anyone, period. Goriboteri egetaseni Ndizi TV, editariane Brighton Makoli. Mbiyamono omulikeita obene Brighton Makoli asorobotirwa senchira yoboyekeranugo tigana no Brighton Makoli omwaziri bobolende ejujini wa Malwa ni gobona nyarega kubuli abakenya bonse kone kibuna ngochora barabara ibara bwatamaro anasokonyera ense ya Kenya sobochori obonene bolebosio nigo chinga kiechiate birebuna bunenchire yemo yokonyara gukenserekali chegenka nogochora barayibaria barakora magendero ai serikali chichi county. We are looking forward to IGRTC being a full independent commission, because as we go forward
even as we have more resources, because I believe in the next dispensation we'll have more resources going to the counties. And we should have more powers going to IGRTC so that you play a bigger role in ensuring that devolution works for this country. Therefore, you have a huge responsibility, even as we move forward, even as we elect our leaders next week on Tuesday. You are Kenyans, please make wise choices. I believe we've laid the foundation, we've charted a roadmap, and we believe that now as we start the next 10 years of devolution, we will be looking at building on the successes of the first era, which is the last 10 years. We will be also learning from the lessons learned, avoiding the mistakes, and building on the strength. Nyorobono ni go aya kwana yua kerobono kamati ya serikali ya mangana y'ububundia IGRTC baba bakumwakira mbya asobokorere bwaje aberega kurwana uche serikali chegenka go tigana nayo ligobono mubuli bwa Kenya kwanza bagendera ne chikambeni chiabo anene ase county ya Laikipia na bwiga se county ya Nakuru bakona kura sensemeni kubarokana komochia umureweke makia ODM rera Morodinga bakora wa no mukunyumure wense William Samoei Ruto ni goba mochi Odinga unazimio tebwatia mange rachikoikerania anene segochorwa unabara yomuri keito bene Everenio Sero na roboti rwa senchira yobwikirano ekero chire chinga kichomoerio asabarwanirira bebirogo byoburayi gwe yakire koko obomo bwa Kenya kwanza nigo baira siasa chiabo asensemo ya Nanyuki Nyahururu imeye kaunti ya Laikipia na boigo kaunti ya Nakuru gokwana na bananchi Dr. William Ruto niga mochia omwamererio ye Raila Odinga asogote babu na tabwati emeroberio erakonya bakenya. Musikubali tupelekwe mahali hakuna mpango, mahali hakuna sera, mahali hakuna agenda. Yule jamaa hana mpango yeyote. Nilimngojea kwa debate akatoroka kwa sababu hana mpango. Na huyo mtu bahati yake ya kuja kwa debate. Nilikuwa nimempangia mbaya mbovu. Huyo mtu angetoka hapo. Chinga kiecho boigo ni gamu mocheraila asogote babu no beirega korete trubano ase abarai koirera okoirana magega kwa magendero. Si alisumbua Moi karibu apindue serikali yake. Si alikuja akahangaisha Kibaki. Ndio huyo amekuja kuzungusha hii uhuru wetu ambaye tulimchagua. Mpaka leo hata uhuru wajui nani alimpigia kura, nani hajampigia kura. Dr. Ruto yokwanira magendero babeire bagokora se serikali nigo agania bananchi gotachorerwa oyo bako achikura. Tumetengeneza serikali 2013, tumetengeneza serikali 2017, tumejenga reli, barabara, stima, TTI, hospitali. Ati sisi watu milioni 10 tumekosa mtu ya kutuongoza mpaka aende akodeshe mtu ya kitendawili ati aongoze sisi. Omubunke okikuyu Kimani Chungwa nigo nere amochi omurai bwense ya Kenya Uhuru Kenyatta asikeria goteba nigo abwato buri mubonge na kumugania kurwa bisi asobwororo. Ndio tunaambia rais wetu anayestaafu, wewe staafu pole pole, tutakupea heshima yako, lakini mambo ya uongo sisi watu wa Mlima Kenya hatuwezi kuwa waongo. Omukonyi bwo murai nigo boigo ainekeria bakenya obubui asobo choryo bonene bwo mwaka oyo. Musikwe na wasiwasi. Hii uchaguzi nyinyi mtapiga kura, tutashinda hii uchaguzi asubuhi na mapema na kitendawili tutamweka kwa wheelbarrow mpaka Bondo. Mtatupatia kura zenu. Na ndio mnajua. Si mumeona hao watu wanajua tunawashinda. Wamejua and I am promising you. Mukipiga kura tarehe 10 hawa watu tutawashangaza. They will be surprised. Rituko neria Jumanne ewikiego cha chitariki kianda ekerobo choryo bonene burakoreke imeyense ya Kenya. Ngolpotere getaseni kia Ndizi TV erietariane Evelyn Osero. Biamono omurikito bene Everenio Sero hasoroboti rwa senchira yoboikirano omoncho murigire nyirobona nigogendete gotengera Ndizi TV obwansubu mugusina bokondra gotobwati goitira nsemerie mtandao nsemu ya Facebook Ndizi TV News the Digital na boigen nsemerie ya YouTube na bogotena buna Ndizi TV News tokagendo mutumo komoko moncho murigire nyirobona tokwira na igo tokwenda sensemo ye chigosoli korende nigo murecha captain number 001 Ndemo Steven igaikira SMS ya mangarama ya hatumaina ralia yabreka okolekana na sensemo ye chigosoli
chigosori. Karibu sana. Mbia mono nimba itekorwa senseme chigosori bintu ne binge biro beiri gati abo chigosori chaba minga munchigenderete na amune chigosori cyo cyanya gusuki gumotu imiakisi county league tobe to kwandra sobo ime echungosori kiecho tuye kimanyererio tanda sensemo ye chigosori.